Qasigiannguani meeqqat atuarfiat iserlugu init atuartitsiviusut pisoqalisimaqisut takunngitsoorneqarsinnaanngillat. Juunnersip Atuarfia 1960-ikkut qiteqqunneranni sananeqartoq pisoqalisimaqimmat nutaamik atuarfiliortoqartariaqartoq atuarfiup siulersuisuisa atuarfiullu pisortaata allaqqussinnaajunnaarnerarpaat. Sulisut toqqissisimasumik avatangiiseqartinneqarlutik sulissagunik atuartullu atuassappata tassa nutaamik atuarfimmi sanaartortoqarnissaa Qasigiannguani taanna allaqqunneqarsinnaanngilaq. Pingasunngornermi TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qasigiannguani meeqqat atuarfiat Juunnersip Atuarfia 1960-ikkut qiteqqunneranni sananeqartoq pisoqalisimaqimmat nutaamik atuarfiliortoqartariaqartoq atuarfiup siulersuisuisa atuarfiullu pisortaata allaqqussinnaajunnaarnerarpaat. Juunnersip Atuarfia qanoq pisoqalitigisimanersoq atagu takusassarsiorfigilaariartigu. Juunnersip Atuarfiani atuartut ullumi ulloqeqqanut anitsiarfissuarmata sianeq sianerpoq. Meeqqalli atuarfiat atuarfiup pisortaata ullutsinnut naleqqukkunnaarsimanerarpaa. Juunnersip Atuarfia Qasigiannguani ullutsinnut piumasaqaatigineqartunut naleqqussarnissaa pisariaqartutut isumaqarfigigatsigu. Atuarfik silataaniit isigalugu pisoqalisimanera takuneqarsinnaanngikkaluartoq. Iserlugu init atuartitsiviusut pisoqalisimaqisut takunngitsoorneqarsinnaanngillat. Sulisut toqqissisimasumik avatangiiseqartinneqarlutik sulissagunik atuartullu atuassappata tassa nutaamik atuarfimmi sanaartortoqarnissaa Qasigiannguani taanna allaqqunneqarsinnaanngilaq. Nunatsinni meeqqat atuarfii pisoqalisut sapaatip akunnera kingulleq oqallisigineqarput assersuutigalugu Maniitsumi Kilaaseeqap Atuarfia aamma nutaanngilisimammat nutaamik atuarfiliortoqarnissaa angajoqqaat piumasarigaat piffissaq kingulleq sammivarput. Maniitsumilumi atuarfik kisimi nutaanngilisimanngitsoq paasinarsivoq. Qasigiannguanimi atuarfiup silataani qisuit aamma ilanngaatitsilersimapput. Atuarfiup illutaata silataa massakkut qisuit katagarlutik aallartinnikuupput aammalu piffissami kingullertigut sialleqattaarnerat eqqarsaatigalugu ukua ussiittortaatigut imeq isaasorujussuunikuuvoq. Atuarfik iserlugu nutaanngilisimaqisoq isaanarmik aamma takuneqarsinnaavoq. Soorlu assersuutigalugu natseq nungullarnikorujussuuvoq massakkut. Taavalu iikkat igalaaq aamma igalaat ussiittorujussuullutik aammalu matut. Juunnersip Atuarfiani meeqqat atuartut massakkut 136-upput ilinniartitsisut 20-ullutik. Atuartut ilinniartitsisullu napparsimakulasarnerat atuarfiup pisortaata aamma aqajutsisimannginnerarpaa. Ilinniartitsisut aammalu atuartut piffissami ilaatigut sivisusinnaasartumik napparsimalersinnaasarnerat, niaqorlukulaalertarnerat aammalu nuffasikulaalertarnerat taanna maani Juunnersip Atuarfiani takornartarinngilarput. Qasigiannguani innuttaasut massakkut 1047-nik amerlassusilittut nalunaarsorneqarsimapput. Juunnersillu Atuarfia atuartunut 136-usunut ilinniartitsisunullu 20-usunut aamma angivallaalersimasoq atuarfiup pisortaa isumaqarpoq. Taamaammat nutaamik mikinerusumik atuarfiliortoqarnissaanik piumasaqaat Kommune Qeqertalimmut ingerlateqqinneqareersoq Aq Samuelsen aamma Kommune Qeqertalimmi siumut sinnerlugu kommunalbestyrelsimut ilaasortaasoq oqarpoq. Suliassaq Kommune Qeqertalimmi borgmesterimut Ane Hansenimut ingerlateqqinneqareersimasoq kommunimi atuarfeqarnermut ataatsimiititaliap siulittaasua Niels Christensen oqarpoq. Ane Hansen akissuteqartinniarnera ilanngutassiap suliarinerani iluatsinngilarput. Nunatsinni inoqarfinni umiarsualiviit talittarfiit puttasut assigisaalu Namminersorlutik Oqartussat pigisaat pitsaasunngorlugit iluarsartuunneqassappata taakkua 270 millioner koruunit pisariaqartinneqarput. Naalakkersuisulli aningaasanut inatsisissatut siunnersuumminni 25 millioner koruunit nassaaraat. Siumup Inatsisartunut ilaasortaatitaasa Naalakkersuisut umiarsualiviit aserfallatsaalinissaannut aningaasaliissigerusutaat amerlanerusariaqarsoraat amerlanerulernissaat isumaqatiginninnialerunik suliariniarpaat. Aningaasalli suminngaanniissanersut suli oqaatigisinnaanngilaat. Nunaqarfinni illoqarfinnilu umiarsualiviit ikaartarfiit ilaallu ilanngullugit ilaat illersorneqarsinnaanngilluinnartumik inissisimapput. Inuunermillu allaat kinguneqarsinnaasumik peqarlutik Siumut politikkikkut oqaaseqartartua Doris Jakobsen Jensen KNR-mut taama oqarpoq. Naak Royal Greenlandip ukiup affaani uani aningaasatigut angusai kusanaraluartut suliffeqarfissuup akiitsui qaffariarsimasut Sermitsiaq naggat.AG allappoq. Suliffeqarfissuummi siorna ukiup taamaalineranut sanilliullugu akiitsui 900 millioner koruuninik qaffariaateqarput. Tamanna saattussat tunineranni siornamut sanilliullugu akiluttornerunerinik peqquteqartoq Royal Greenlandip pisortaanerata Michael Thinghuusip nassuiaatigaa. Nioqqutissiortut nassiussuisartullu aki pillugu isumaqatigiinnialuusaarput. Isumaqatigiikkamillu aki siornamut sanilliullugu affaannaasoq isumaqatigiissutigaat. Pisortaaneq nutaarsiassaqartitsivimmut nassuiaavoq. Saattussat akiluttornerata saniatigut Kalaallit Nunaanni Newfoundlandimilu tunisassiorfinnut pilersaarutaasumik aningaasaliinerit akiitsoqarnerunermut peqqutaasut Sermitsiaq naggat.AG-p aamma allaaseraa. Nuummiikkuit unnuarlu eqqumallutit sarfaarunnera ariutsisimanavianngilat. Illoqarfiup ilarujussuani innaallagiarunneq innaallagissiorfimmi 400-tallip aqqutaani atortorissaarutinik attuuttuarneratigut pisoq Nukissiorfiit Immikkoortortami pisortaat Philip Sivertsen nassuiaavoq. Tamannalu annikitsumik ikuallannermik kinguneqarpoq. Innaallagissamik sakkortuumik sakkukillisitsivimmi attuuttoornikkut sarfaaruttoqarpoq. Tamanna imermik Nukissiorfiup atassuteqarnerata katanneranik kinguneqarpoq, immikkoortortami pisortaq oqarpoq. Nukissiorfiit Nuummi Radiup qaqqaani illuutaani ippassaani aamma ikuallattoqarpoq. Immikkoortortamili pisortap ikuallanneri taakku marluk akornanni atassuteqannginnerarpaa. Taakku marluk immikkoorluinnarput, Philip Sivertsen erseqqissaavoq. Illoqarfiup annersaa ullaaq 7-p eqqaani innaallagagaqaqqilersoq Nukissiorfiit paasissutissiipput. Tasiilami illu najugarineqartoq tamarluinnarmi nungulluni ikuallappoq. Illumilu najugalik napparsimavimmukaanneqartariaqarsimavoq. Illup aqqusinermi napparummamiittup ikuallanneranik politiit unnuaq nalunaaqutaq 23.16 nalunaarfigineqartut Sermitsiaq naggat.AG allappoq. Illumilu najugalik angut 30 qiteqqunnerani ukiulik napparsimavimmukaanneqartariaqarsimavoq. Illu ikuallangaatsiartoq takuneqarsinnaavoq, ikuallattullu misissunnginnerani nillusarneqaqqaartoq nutaarsiassaqartitsiviup allaaseraa. Tasiilami illu ikuallattoq pillugu killiffik paasiniarlugu politiit KNR-imit ualimut paasiniaavigigaluarpagut iluatsinnagilli. Для защиты нашей Родины, её суверенитета. Ruslandip præsidentia Vladimir Putin nunaqqatiminut TV-kkut pingasunngornermi oqalugiarnermini sakkutuut sillimmataasut sorsunnissamut piareersimanissaat nalunaarutigaa. Настало время на практике применить опыт, полученный в ходе ежегодных Ruslandip illersornissamut ministeriata Sergej Shoigup Putinip oqalugiareernerata kingorna ilisimatitsissutigaa sakkutuut 300.000-it Ukrainemi sorsunnissamut piareersimatinneqarniartut. Ruslandip illersornissamut ministeriata oqarnera naapertorlugu russit sakkutui 5937 Ukrainemi sorsunnermi maannamut toqutaasimapput. Kisitsisit arlaannaannulluunniit attuumassuteqanngitsunut uppernarsarneqarsinnaanngillat, tamannalu pillugu nalorninartortaqarsinnaallutik. Russit 80.000-it angullugit Ukrainemi toqutaasimanngikkunik ikilerneqarsimasinnaasut USA-p illersornissamut ministereqarfiata Pentagonip aggustimi nalilerpaa. Kisitsisilli taakku aamma nalorninartortaqarput. Putinip Ruslandimi innuttaasunut toqqaannartumik oqalugiaataa Ruslandip Ukrainemut ukioq manna februaarip ulluisa 24-anni saassussinerata kingorna siullersaavoq. Ukrainep kangisissortaani nunap immikkoortuata Donbassip aniguisinneqarnissaa Ruslandimit anguniarneqartoq præsidentip oqalugiarnermini oqaatigaa. Nunap immikkoortui Luhansk Donetskilu Donbassimi inissisimapput. Taakku Ruslandimik pingaartitsisunit sorsuttoqalernerup siuliani ilaatigut innuttaqarput. Luhansk tamakkingajallugu Ukrainemi sorsuttoqarnerani russinit tiguarneqarsimavoq. Donetskilu affaata missaa russinit tiguarneqarsimalluni. Dronning Margrethe Tuluit Nunaanni dronning Elisabethip ilisaaneranut ataasinngormat peqataaqqammersoq coronavirusimik aappassaanik tunillanneqarsimasoq ippassaq unnukkut paasineqarpoq. Dronningili napparsimanermut takussutissaqarnersoq takussutissaqannginnersorluunniit kunngikkormiut nittartagaanni allaaserineqanngilaq. Dronningi massakkut Fredensborgip illussaarsuaniittoq napparsimanini pillugu sapaatip akunerata tamassuma ingerlanerani aaqqissuussanut assigiinngitsunut peqataassanngitsoq kunngikkormiut nittartakkaminni kongehuset.dk-mi ilisimatitsissutigaat. Dronning Margrethe coronavirusimik tunillatsissimasutut siullerpaamik ukioq manna februaarip aallartimalernerani paasineqarpoq. Dronningi coronavirusimut pingasoriarluni akiuussuserneqarsimasutut taamanikkut nalunaarutigineqarpoq. Napparsimanermullu sakukitsuinnarmik takussutissaqartoq taamanikkut aamma nalunaarutigineqarluni. Nipilersukkanik nutaanik saqqummersitsisoqaraangat erinnat amerlasuutigut oqinnerumaanik taallalersorneqartarput. Ilaatigullu inuiaqatigiit aqunneqarnerannut isornartorsiuinernik ilaqartarlutik. Taallanilli kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimanermi misigissutsit eqqarsaatillu aqqusaarneqarsinnaasartut pillugit saqqummersitsisoqartarnera qaqutigoorunarpoq. Taamatullu taalliorsimasoq qanimut naapipparput. Aajuna nipilersortartoq erinarsortartorlu Johannes Jonathansen KNR TV-p aallakaatittarsimasaani Qangattami appisimaartoq saqqummersissimasami ilaat nuannarineqarluartoq atorlugu. Johannesi CD-nik marlunnik siornatigut saqqummersitaqarsimavoq, maannalu Spotify-kkoorlugu saqqummersitseqqippoq qulequtserlugu Nipangiussaq. Erinarlu kinguaassiuutitigut atornerluisarnermut tunngasunik taallersimavaa, neriulluni atornerluisarneq pinaveersaartinniarlugu oqallittoqarnerulissasoq. Oqallittoqaraluarpoq kisianni aamma taamatut eqqarsaatigaara ajoqutaanavianngitsoq. Aamma suli oqallinnerunermik aamma pilersitseqataasinnaappat taanna saqqummersitara. Taallaq ukiut 15-it matuma siornali inuusunnerulluni taalliarisimavaa, taamanikkut ilisarisimasai arlallit kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarsimallutik oqaluttuarisarsimammassuk. Oqaluttuarisartagai aallaavigalugit soorlu taamanikkut inersimasunut tatigisaminnut imaluunniit qanigisaminnut anngussigaluarlutik, arlaannik iliuuseqartoqanngitsoq soorlu taamatut. Tamakkua eqqarsaatigalugit aamma taanna taalla sananikuuara. Taallap pinngorneraniit ukiorpaaluit qaangiutereermata eqqarsarnarsinnaagaluarpoq taallaq qanga pisarsimasunik imaqartoq. Taamaakkaluartoq suli ilaa taanna atornerluisarneq nipangiussiinnartarnerlu suli ullutsinni minneruleratik, qanoq aktueliuvoq ilaa. Taamaammat eqqartorneqarsinnaajuaannarpoq taamatut isumaqarpunga. Qialerputit nipaarsaarlutit. Sequnngerputit kanngusullutit. Sajulerlutit manittorputit. Erinaq ilaatigut tamakkuninnga taallaqarpoq atornerlugaasimasumut ilisarnarsinnaasunik. Erinnalli sukariarnerani qallunaatut omkvædimik taaneqartartumi taallat assigiit uteqqinneqartarput. Soorlu tassani taallami allattunga tatigisassavit qimammatsit, saaffissarisavit tunummatsit, Soorlu ilaqutariit iluanni immaqa qanigisamik assersuutigalugu taamaattoqarsimappat atornerlugaasut taanna atornerluisorlu imminut qanigisariikkaangata ingammik. Taanna nipangiussiinnartarneq atugaasut maluginiarnikuugakku. Johannesip nalunngilaa atornerlugaasimaneq pillugu eqqartuinissaq oqitsuinnaanavianngitsoq. Arlaatigut eqqarsartaatsikkut anersaakkulluunniit piareertutut misigisimagaangamik aatsaat immaqa annissinissaminnut nukissaqalertutut ittarunarput taava soorunami taanna tassami immaqa ataqqisassaavoq. Kisianni soorunami uagut qanoq inuiaqatigiittut soorlu eqqartorneqarnerunissaa taanna anguniarneruinnarpara. Soorunami eqqartorneqaraluarpoq, kisianni suli annertunerusumik eqqartorneqarpat aamma pitsaaginnarsinnaasutut eqqarsaatigalugu. Internettikkoorlugu pisiarineqarsinnaasunik nipilersukkanik saqqummersitsisarneq nunatsinni nipilersortartunit atorneqaleraluttuinnarpoq. Johannes Jonathasenilu Spotifykkut saqqummersitsigami erinnat qulingiluat saqqummersippai. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalerpat nutaarsiasseeqqissaagut, unnuk naalluarisiuk.